Kɛ ɣöö ji̱n mi ci wä kä bidio dä dee riɛ jek ɣöö ɣän luɔcɛ ni raan. Puɔ̱nydä ciɛ ɣän wä kä bidio päth. Ɛ bä kulɛ, ɛ bia kulɛ lar i̱ tuk i̱ duundä. Mi ŋäc i̱ ŋɔak. Nyɛ läpä. Ɣän ciɛ ɣän te, ciɛ ɣän ɛnɔ tuɔɔk ɛ nɛnɛ bi nɛy gaak. Kɔn ɛ Col Yiëë, Col Yiëë jɛ jɛn bä kä ŋa. Kɛ bidio dä mi cɛ ruac cɛ jɛ, cɛ duun ɛ wä jek, cɛ wä bɛ raar, cɛ ruac jɔɔdɛ. Ma cɛ ruac jɔ, cɛ ben, ca bɛ la̱r ɛ Col cɛ ruac kɛ ji̱, cɛ bidio go̱r cɛ jek. Ɣän ka̱n gua̱a̱du ka̱n jek, wa ruac thi̱n nyɛ läpä. Ma wi̱i̱ Col Yiëë wi̱i̱ jɛ läŋ thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n la yɛn ɛ jäl ciɛ mɔŋ. Bi ŋä ben tok ruanyä ni kɔn cieŋ yɔl a cieŋ toda thilɛ mi naŋ a thi̱n. At all thilɛ mi naŋ a thi̱n. Nyɛ läpä mi la wi̱c muɔ̱ɔ̱n a liɛŋ kɛ yɛn ɛ nyɛ kɔn gat wec dɛp yɛn ŋa. Ciɛ ɣän dɛp yɛ ma dɛp yɛn ŋa. Ji̱n mɛ yi wä kä la bidio yɛ a ruac yɛn ɛ Col Yiëë ci ŋu lat kɛ ciötdɛ, ci ŋu lat kɛ ciötdɛ, thilɛ mi ciɛ naŋ thi̱n. Ka̱n i̱ kɛk. Mëë cɛ ben ruac ciɛ ben tään rɔɔn i̱ tëëkɛ riet mi cä lar inɛnɛ niɛmɛ daan ɛn ci lɛ wä. Rɛy bidio Gaa-jaak mi ci wee guic jiɛ derɛ te ci dɛp ni ŋa̱c ɛn mi cɛ ciötdi min daan di yɛ ŋa̱c mi cɛ ku lar. Kɛ puɔ̱nydä ka̱n a lar myself kɛ bidio di cä loc thi̱n. Ji̱n ɛŋu la yɛn a go̱o̱r bia na ben ŋa̱r ŋa̱r kä media ɔ. Kɛ ɣöö ji̱n mi nyiir raan yɛn cɛ jɔɔc ɛ ɣöö nyiir yɛn ŋä baaŋ. Ji̱n ɛ ji̱n nɛnɛ i̱ wa ba man i̱ ji̱ kä riɛk. I̱ ɣän i̱ wa lueek ni raan ci duɔ̱ɔ̱r ci tharɛ kui̱c ni ɛmɛ ma ruac ɛmɛ kui̱c tharɛ. Ciɛ wä tään rɔɔn tɛ cɔw ma mackɛ cɔw la ja mackɛ pan kɛnɛ pan kä jɛ. Ci thilɛ duŋ ciaadä mi gakɛ nyɛ läpä a wä ji̱ dhok gɔaa. Ɣän mɛn wee ji̱ nööŋ mɛn wä duŋ kuɛndu nööŋ thi̱n ji̱n wä ji̱ nööŋ duŋ kuɛn. Kɛ ciɛ wä lar nyɛ kiɛɛr ɛŋu lärɛ nyɛ wä a thɛn te a thööri mɔ. Kä kɔn ɣän bɔ ɣän ciɛ Gaa-jaak mi dee la thööri. Ɣän kuɛ jiɛ ɣöö ciɛ a kuɔn yɛn Gaa-jaak bɔ. Ɣän bä ciɛ dee la thööri. Kɛ ji̱ dɛp ni ŋa ka̱n wee nyɛ läpä. Bidio ni kä ka̱n kä media. Bidio ɛ latdä pan ɛ jɛn cä ku ruac kɛ ciötdu kɛ ɣöö ji̱n ci ruac kɛ ŋa. Ciɛ kueth yɛn nɛy ti diaal tɔ̱ la luɔcɛ ni yɛ. Thilɛ mi ken ɛ wä lɔcdu tuk. Ɛ mi bär bär. Ala Col Yiëë waŋɛ ni lɔcdɛ kɛ luɔcɛ ci loc bidio. Ɛ ca na kuethin nyɛr ci nyɛ liɛth diaal. Ci ben pua̱a̱r ji̱n yɛ ɣa̱lä ni ɛmɛ naan nya gua̱a̱r dee lɔcdu ŋɔkä dee rɔɔd yiath kä ciɛ dee ci thilɛ ram dee ciɛn ni ɣän ciɛ dee ciɛn dee ra ji̱n kärɔadu. Nyɛ läpä dee ra ji̱n kärɔadu kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n te yil yilä ka̱n ciötdu ka̱n ɛ kɛk. Ka̱n ɛ kɛk in ciötdu. Ba lɔcdun cɛ thiäŋ kɛ ŋä. Ala go̱o̱r raan ɛ tëëkɛ wɛy mi derɛ ŋä jek kɛ jɛ. Ba den tämɛ cia jek. Cia bi lɛ go̱o̱r nan. Kɛ ɣöö cia lar ɣän banɛ yɔ̱ŋ kɔn kɛ kɔr path kiɛ yɔ̱ŋ kɔn kɛ kɔr pay kɛɛl. Ban min bä lar yɛ ciɛ manädan la bɛ ka wuɔcɛ thi̱n ca lar yɛn a pan. Cä yɛ jiök ɛ ɣöö nɛnɛ puɔ̱nyni ji̱n nyɛ läpä cu cieŋ waŋ cukɛ include thi̱n. Cu cieŋ nyɛ liɛth diaal cukɛ include thi̱n. Kuäthni nyɛ kiɛɛr yɛ mɛn kuäth yɛ liɛlä. Ji̱n ti̱i̱ kɛ liɛl dee kulɛ gak ni ŋun thi̱n. Kä ɛn raan kɛ human kɛɛliw tëëkɛ liɛl. Ɛ normal ɛn ɛmɔ ɛ kuëë liɛl ɛ normal. The same thing nyɛ kɔŋ gat wec. Bä la̱ri cua wi̱i̱ nyier cie man thiɛpni. Kɛ ɣöö ji̱n bä ni ɛn jɛn mi ci kɔn ɛ wä gak kɔn tëë ni ti la involve kɛ ɣöö la jɔc kɛ rɛy riɛn ɛ tɔ latkɛ. Ci wä ben nyɛ kiɛ tëë cɔw ŋuan nyɛ kiɛ tëë cɔw di nyɛ kɔŋ mi wä na rɛy gaan kɔn ti kɛ gaat wuni ti kɔŋ ti a rɛy gaan ku. Ni kɛ beginning. Ɣän mi cä gaat guɛl kɛ wuni da̱rɛ wu. Ciɛn dee ciɛ cieŋ mi cä gaat guɛl kɛ wuni diɔ̱k kɛ wuni ŋuan. A jɛn a la bec ko car mith. Bɛ car mith kulɛ ben kap wi̱i̱ ram mi dɔ̱diɛn. Nyɛ kɔŋ car mith mëë lor cië lier buɔk cu jiɛn kɛ ŋa̱t ɛn ɛ lar inɛnɛ. I̱ ɣän ɛ cɛ da̱k kä Gaa-jaak kä cɛ loc kä Gaa-jaak dee ŋa̱c inhɔk kä ji̱ Nathɛr ɛ mɛn ku tekɛ ɛn ta̱a̱ naan ŋa̱t dee inhɔk. But min bɛ la̱ri cieŋ tëë nyit dhɔaaran ti la wä ruac kɛ ji̱ kɛ piny. Cu ja̱ go̱o̱ri bikɛ ben nyuɔth gua̱a̱mɛ bikɛ jɔɔc. Ɛn mɛ kua jal thin ɛ media mɛ. Jalɛ ŋän kä ruaadä la nyiɛ kiɛɛr ciɛn jiɛl kɛ cieŋ kuek kɛɛl. Thilɛ cieŋ kuek ti la in ku lut kä ɣän ciɛn nyuur wi̱i̱ thuɔ̱ɔ̱c ta̱a̱ dho̱r ti yiëë dho̱r in kɔn ti yin thi̱n. But ciɛn nyier cieŋ kuek ciɛn kɛ dee in ku lut. Nyɛ kɔŋ ciɛn nyier cieŋ kuek ciɛn kɛ dee in ku lut kɛ la ri kɔn nyier cieŋ man thiɛm ni kɔn nyier very important. Nyɛ kɔŋ. Kɔn nyier cieŋ kuek thilɛ nyam mi leny ni yɛn a kui̱ la liŋ i̱ wec tëë kɔ rɛy kɛn bɛl diaal kɛ nyier gɔr ya ca li rup. But cien kɛ bi include rɛy problem mi guamɛ. Mɛn bä lar i̱ nya gua̱a̱r mi tëë nyi cien thiɛp mi la wi̱i̱ thiec i̱ kuäär ni ɛ cɔw nyi kiɛɛr. Cu ja̱ go̱o̱ri biɛ bɛ lat guamɛ. Ɣän bä ala puɔ̱nydä ɣän nyam bo̱r mi cä wee go̱o̱rä cɔw. Ɛ ɣän pretty lady. Thilɛ problem. Pärɛ ɣöö cɔw in dee ŋä go̱o̱r ciɛ cɔw mi ciɛ cɔwdu. Ala dhɔl tɔŋ kɔn ti la yial lany. Tin ci jiɔ̱ŋ kɛ kɔŋ. Tin ci thuɔ̱k tin ku la tekɛ riet la riet thilɛ mi bä i̱ kä thilɛ mi wä. Ciɛ bä kuɔth kɛ nyit i̱ ciɛ man thiɛp ni tɔ kɔŋ a ti. Ala ji̱n a yɛn ɛ nyɛ läbä kuënɛ la ji̱n nyɛ kɔŋ. Yɛn ɛ nyɛ läbä. Cu nyit kɔn cu kɛ yɛn ku lut. Cuɛ go̱o̱r bia bi bän bän ɣän nyɛ cien thiɛp ciɛ ji̱n nyɛ cien thiɛp nyaŋ gɔn. Ciɛ ji̱n nyɛ cien thiɛp. Ɛ ji̱n nyaŋ gɔn. Ala ɣöö ji̱n kuënɛ ala nyaŋ gɔn. Ala nyɛ läbä bi nɛy kuëth ala nyɛ Gaa-jaak in ca lar. Kɔn tämɛ nyɛ läbä. Nyɛ läbä nyamaar ji̱n gat mä tɔt mi cam jiɛc. Mi kui̱ny ŋɔak ni mëë naarɛw. I̱ la kuëth i̱ thar wi̱i̱ rɛm i̱ a döp ɣalɛ. Kä ciɛ nyɛ lieth diaal mi kuk lɛ kuëth bi ŋa̱c i̱ kulɛ guic. Kiɛ bi ŋa̱c i̱ kulɛ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö yɔ bi kuëth bi wä kuëth i̱ Gaa-jiök bi kuëth i̱ ciɛ nyɛ lieth bi kuëth i̱. Ɛn ɛmɔ thilɛ ram dee ji̱ moc cuɔ̱ɔ̱ŋdin kɛ ɣöö ɣän ka̱n ɛ jak i̱ wä kuëth kɛ nyɛ läbä. Pärɛ ɣöö mëë dɛp biɛ ka̱n i̱ jak i̱ wer i̱ wä kuëth kɛ nyɛ kiɛɛr. A ji̱n bäni kɛ yil yil mɔ. Mi ki ɣän puɔ̱nydɛ ŋä ram mi kulɛ dɛp ciɛ mi lat yɛ i̱ dee i̱ nyi kiɛɛr i̱ kɛ ɣöö ram mi di̱t i̱ dee ben dee ŋä ben thiec dee i̱ thiec ŋu. Kä ɣän ciɛ ŋän wä kä ji̱ mɔ a ji̱n bä kä ŋä mɔ. A ji̱n bä kä ŋä mɔ. Ji̱ raan mi bi̱i̱ kä raan. Ni ɛmɛ ku kuɛth ɛ rɛp rɛp ni ɛ wut bɛ rɔɔdɛ bar rin nyɛ lɛ bä nyamaar. Ɛn wut puɔ̱nydɛ bɛ jiɛn bɛ ŋɔɔcni kɛ ciökɛ. Kɛ jɛn kuëth bä rɛp rɛp naan ɛ liɛl yɛn wëë kɛn cɔw kɛ ŋu kɛ watdɛ bär. Bi kulɛ kueth ni liɛl ɛ kiɛ bi kulɛ kueth ni liɛl cɔwni. Kɛ kɛn cɔw tɔŋ kua ilɛ wä go̱o̱r bä kuk lɛ kueth ɛ luth ŋa̱k ɛ luth. Yɔ biɛ kulɛ lar mɛ kuɛth yɛ duŋ nyɛ kiɛɛr kiɛ biɛ kulɛ lar idi. Ɛn kuäth inan nyieny rɔɔdu kä ruaadu. Cikɛ kɔn nyieny kɔn ji̱ tɔ. Thilɛ mi ci kɔn rum nyɛ läbä. Ɛ ɣöö yɛn la yɛn ɛ tɛk kɛ Facebook. Ɣän ŋäc yɛ mi cɛ wä kä Facebook. Mi ci raan i̱ jiök inɛnɛ yɔn yɛ kä la ja jiök mi ɛ guam ɛ gak ni ŋän thilɛ raan i̱ jiök ɛ nɔ. Ci bi nööŋ kä problem. Kɛ ɣöö thar kä mɛ la yɛn raan ɛ nɛn ɔ gak kɛ ram in dɔ̱diɛn bi wä riŋ thi̱n ji̱ ram in dɔ̱ŋ i̱ wi̱i̱ ruac thi̱n. A lɔŋ ɣän la wa̱a̱ kä ram i̱ ca nɛy mat kɛɛl ciɛ mɛn ci nɛy wä mat kɔn ɛ nyɔk ɣɔk a thi̱n ɛ jɛn ɛ wee ŋä kä ŋa̱t i̱dɛ. Ni ɛ mɛn ku yɛn ɛ kuɔth yɛn nyir diaal in kɔn ciɛn ɛ yɛn buɔl. Ma ni ɛn duŋdun yɛn ɛ tik ilɛn ci wä mat thi̱n kɛ yɛn family. Gak yɛn ɛ la nɛy ti family thilɛ mi dɛŋ a wä naŋ thi̱n ni ɛ mëë ku yɛn gak ki̱n thok dämɛ liŋ. Nyɛ lɛ bä ciɛ ɣän yil yil kä media guɛc kɛ kɔn thi̱n. Nyɛ lɛ bä thil lɔaacdu mëë bee ji̱n kä Africa. Mëë la yia luɔm kɛ kɛ lany kä cär ko̱lɛ. La yɛn ɛ ni rɛy lɔaw kɛ wäär. Ɛ jɛn i̱ ci bɛ nööŋ ni kä America. Teni ji̱n a rɛp rɛp a rɛp rɛp a rɛp rɛp thilɛ duŋ cɔɔn dämi cä mëë lat thilɛ cɔw dämi ca mɛ mac mëë wi̱i̱ kɔ dhɔl ciɛn thiɛ bɛ duŋ ti dee dan kɛ run diaal. Yɛn i̱ ti la raan gua bit a cɛ cɔw in dɔŋ cɛ jɔk. Bi wut kuɛn i̱ ji̱n bi ɛ mi̱eth i̱ ji̱n kɛ yio̱o̱k ku yio̱o̱k bi rɔ ben nyuɔ̱ɔ̱r kä media. A cia yio̱o̱k kä naŋ a te nɛmɛnɛ a garbage ni. Kä ji̱n mi wi̱i̱ wut mi cia kuɛn yɛn jɛ cäŋ cia da̱k kä bi ɛ cɔl i̱ ɛ garbage bi ɛ kui̱ ci rɔɔdi cɔl i̱ garbage. Kɛ ɣöö ji̱n ciek in thuɔ̱k la wi̱i̱ kuɛn i̱ wut in thuɔ̱k. Ji̱n mi wi̱i̱ kuɛn kɛ wut mi bi cɔl i̱ garbage. Include yourself ci rɔ cɔl i̱ garbage. Kɛn garbage ni kä ŋu wi̱i̱ kua̱r garbage ni mɔ kɛ ɣöö ji̱n mi ji̱n ciek in thuɔ̱k bɛ go̱r wut mi thuɔ̱k. Mi cäŋ wa wä nyoth run a bi na wi̱i̱ kɔɔrɛ a bi na a ba ji̱ kuth. Biɛ ŋa̱c ji̱ kueth in ca kuɛth ɛ thilɛ meaning. Ji̱n mi ku la jiɛn bi garbage ni tin rɔ wi̱i̱ carɛ kä Gambɛlɛ kiɛ te kä wi̱c ɛmɔ cɔal i̱ Jubä kiɛ te somewhere te ilaka wi̱i̱ yiɛc thi̱n. Mi ku kɛ la wi̱i̱ nööŋ kä yɔ bikɛ ben kueth kɛ garbage ni deri ɛ kui̱c bä ma ji̱n garbage. Nyɛ lɛ ba. I̱ nyamaar kua wi̱i̱ ɣän Gajak cien Gajak a ji̱n bä Gajak wä kueth. Ci ɣän a la luɔc ni riet riet kɛ riet a ruacni. Ɛ ɣöö ŋän luɔc in la luɔc a duɔɔr la cop ni ciaran a to̱o̱m. Ɛ jɛn ɛ nööŋ problem. Ɣän mɛ nööŋ ɛ problem kɔn ɛ col yiec lo̱o̱n ɛ ɣöö nööŋ ɛ jɛ tɛny tɛny ɛ ɣän cɛ lo̱o̱ cɛ ɣɔr i̱ nyɔkɔɔk. Ciɛ mɛ yɛ duɔr wä kap ɛ ɣɔr ni nyɔkɔɔk cɛ ɣɔr i̱ nyɔkɔɔk. Col yiec lo̱o̱k ɛn ruacni tëë cɛ luɔc ruëë. Köör ruëë cɛ gaa jiök cɛ kɛ challenge cɛ jiɛɛn cɛ gaa jaak cɛ kɛ wä challenge kɛ ɣän cä lar kä media mɔ ni wal. Cä lar ɣän mi wi̱i̱ ruac i̱ gaa jiök. Bä ruac kɛ thok duëlun. Mi wi̱i̱ ruac kɛ la puɔ̱nydä ciɛk i̱ nyi kiɛɛr kiɛ wi̱i̱ ruac kɛ nyin thɔk thokdan ban ciɛɛr ban wä lat i̱ nyin thɔk thokdan. Ciɛ mi dan la ruac kɛ lo̱l. Lo̱l mɛ la ruac cien kɔaŋ col cien a pal rathin. Ko̱ kɛ gat ti jäl kɛ lany kɛl. Ciɛ rat diɛn ɛmɔ kä gat nathɛr cien a päraar la ka matdä jäl kɛ kɛ lany kɛl in ku lut ruɛy. Kɛn diaal kɛn nɛy tin te kä Jubɛ ciɛ raan päraar thin. But cɛ nööŋ in derɛ wä nööŋ jɛ ciɛ kui̱c. Ca wä nööŋ ya wä gɔn tëë cɔny i̱ kiɛɛr mi ya mac i̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ jɛn bi kulɛ dual kɛ ŋä mɔ. A thööt cam jiɛ nyiet. Ti thɛl piny i̱ jäl kɛn yiëë lier buɔ̱k kä media. Luɔk kɛn i̱ ɣɔw. Yɛ kɛn i̱ kɛ bee bini. Wee i̱ nyɔk kɔŋ i̱ nyin kɛ tar yɛ nyin lɛɛk i̱ ŋuɔ̱th. Bee bɛ lan i̱ ɣöö ta̱a̱ wäŋ di car nyɛ kɔŋ guic kɛn wäŋkä. Thokdä nɛmɛ ta̱a̱ thok i̱ jiɔk kɛ ɣöö ɣän nyam i̱ dɛɛr. Thokdä nɛmɛ ɣän nyam bo̱r ta̱a̱ thok i̱ jiɔk ɣöö ɣän nyam bɛ dɛɛr kɛn a thokdä pɛr kɛ kɔaŋ. Kɛ ɣöö thokdä yɛ lɛny kɛ kɔaŋ a kuɛ la yiël bä ciɛ mi yian. Thok nyam i̱ ŋɔ̱ɔ̱ nyɛ kɔaŋ. Lɛc kä ni cäŋ ci tha̱a̱ŋ yɛn fix it. Lɛc kä ka̱n rɔ̱ kiɛ nak ni wal gɛ nyar mi car ni lɛc nyal ti ri ka̱n rɔ̱ kiɛ nak. Mi cä lɛc piɛnydɛ cä kɛ ku fix it. Go̱o̱r ni wä bi look beautiful. Lɛc kä ka̱n kap kiɛ nak ŋɔ̱a̱ni ɛ lɛc piɛny ti. Kapdä jɛn ɛ. Ciɛ ɣän nyam mi tɔt, ɣän nyam mi di̱i̱t ka̱n lar ɣän nyam mi tɔt. Ro̱l ni mɛ ma lat mɛ, ro̱l nya bar guiy ri̱ŋdɛ. Ro̱l tëëk ri̱ŋ, ro̱l guiy ri̱ŋdɛ, but ro̱l tëë dec ni wal ni mɛ ɣän gat. Dec ŋua̱t ti ri tekɛ thi̱n. Ro̱l jɛn ɛ nya bar, ciɛ ro̱l mi bäär, ro̱l tëëk ri̱ŋ nɛ ri̱ŋdɛ. Look at my neck. Ɛ nɛk in cɔɔli. An nyam a tɛŋ ŋuäk in tip tip kɛ ɣöö ŋän cieŋ i̱ cuŋ. Wär kä video ni kä ŋa̱t i̱ picture kä. Look my picture and your picture. Ciök ci tɔ̱ɔ̱c inɛ ɣämdä mi nyuɔth i̱ jɛ ji̱n täm. Puɔ̱nydä. An nyam a la cɔɔli i̱ thatay. Puɔ̱nydä mi yɛ wä nuɔ̱n a la nuɔ̱n a nhial gua̱a̱m ɛ nya bar. Ɣa̱a̱m kä ti ri kɛnɛ thar nɛmɛ la tekɛ thi̱n. Nyɛ kɔŋ. Ta̱a̱ kɛ picture ti ciɛ wä thi̱n kɛ kɔr run tëë kɔn. Ɣän dhok ni mɛ ta̱a̱ kä Africa. Ciɛ ɣän nuɛn nyal. No. Nyɛ kɔŋ, ciɛ ɣän nuɛn nyal. Ni a ɣöö cu yɛn a kuɛn kɔk ki pot pie. Ɣän nyam mi very important, mi very expensive. Ni ɛn ɣöö cua kuɛn dhɔran. Mɛ rɔ nyɔk a jiɛn cɛ ŋuɔk ni ɛn ciɛ nɔrɔ dee ciɛ läŋ. Kuala very important nyal mi nindi. A jɛn ku yɛn bak ɔ, a la ɣöö ku yɛn lɔ go̱r bia rɔ ben moc kɛ ba liöök ŋa cia bi jäkä. Ko lacdun cia bi luɔc jɔk yɛn ɛ nyɛ läbä. Nyɛ läbä yɛ duut jäl kɔ dhɔli pat, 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 pat. Cia bi luäŋ a luɔc jɔk thi̱n. A kɛn ciɛ yɔ̱ŋ tɔ. A la ɣöö ŋän bä yɛ a kuethä kä bä yɛ advice. Nyɛ läbä. Mɛn yɔ̱ŋ, ji̱ lar ɛnɛmɛ. Ji̱n mi kuɛn i̱ wut mi nhɔk ni jɛ a cɛ i̱ nhɔk. Lɔcdu la tëë ɣööŋ a ciɛ kɔak. Gɔaa ni wut mi nhɔk ji̱. Ɛ jɛn kɛ ciek la lua̱n i̱ wut kɛ jɛ. Ji̱n bi lua̱t kɛ cɔwdu kɛ lua̱n i̱ jɛn kɛ ji̱. A riɛk jɛn ɛ la yɛn wä kuän kɛ dhɔl ti nhɔk yɛn ikɛ. Ciɛ mɛn la kuɛn kɛ ji̱ pek ɔ ba ji̱ cɔl. A ken gat ni daap ken ni tɔɔc kɛ jɛ ken ni mi̱th kɛ jɛ. Ni ɛn jɛn duŋ ji̱ nyam ŋi̱c puɔ̱c jɔɔc ɛ puc ɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ ji̱n riel i̱ nyan Nathɛr. Kɛ ɣöö duŋ mi ji̱n nyan Nathɛr di puɔ̱ny ɛ lääbä. Ciɔw mi ken yɛn mi̱th ɛ ken yɛn dɛt. Biɛ ben lat kä media guamɛ. A cä kuɛn ɣän man ŋuään. Ni a ɣöö bi rɔ a cɔl i̱ man ŋuään. It's shame to you. Cien bi lar i̱ ɣöö ci kuɛn kä Lɔŋ Lithin, ɣän cä kuɛn kä Africa kɛ ko̱r run ti 12 years ago. But kuɛn a dhɔra kɛ diŋ di ti cä nyuur. Mi cieŋ ci Kuoth nɛy lɛ ban da̱a̱k ɛn tämɛ ŋuɔ̱t a ta̱a̱ kɛ cɔw ci ɣän thiŋ gɛl. Cien dee mɛ tɛ cath cath ɛ wa rɔ nyɔk ɛ kuën cä ŋuɔ̱t ɛ kɛ gaat. But a ɣän nyam i̱ gɔaa kä wut ɛn kuɛ̈nä ɛ wut mi thuɔ̱k mëëdan ɛ cä jɛ kä wa kuɛn cikɛ dhɔlkun ti mi̱th yɛn i̱ kɛ tin te wi̱c caarä bia ku moc kɛ thurual i̱ bä rɔɔdiɛn bä ruɛc gua̱a̱mɛ thurual gat wa ruɛc rɔɔdɛ ni kä America. Nyɛ lɛpä ni a wä lɛ yɛn kuän kɛ ri̱c ni gaankun. Ɛ ji̱ muɔcä kɛ ɣa̱a̱cdiɛ mɛ. Ji̱n a ji̱ raan mi ci wee kuäni. Gua̱a̱ni ɣöö di raan leny kɛ run tɔ̱tɔ̱t. Cieŋɛ jɛn 10 years bä ci leny raan a köö ci thilɛ ram a la dap kɛ 10 year. Mi ci raan leny kɛ 10 year lɛ thɛy mi ti kä 40. Dee ri 35 kiɛ ti kä 45 kiɛ ji̱n nyɛ lääpä ti kä 45 kiɛ 46. Dee ri kuɛn kɛ gar mi te 35. Kiɛ dee ram mi te 30 dee yɛ gɔr kɛ ɣöö ken gatdun i̱ cop kä 30 years. Kɛ ɣöö dee leny ni jɛ kɛ run kɛ ɣöö dee ra gur kɛ ɣöö raan la ja ba liö ram mi dee dap kiɛ cɛn dee dap. Ɣän bä yɛ kuɛthä kä bä yɛ advice. Ji̱n mɛ no̱o̱ŋ bi la̱r nɛmɛ mɛn wä cɔwdu no̱o̱ŋ thi̱n. Ɛ ɣöö cia cɔw mi ci nɛy thuɔ̱k ni wal cia wä la̱th kä problem mi ciɛ jɛn duundɛ nɔ gak ɛmɔ. Kɛ ɣöö yɛn mi ku yɛn ɛ lɛ guic ɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ bi yɛn na̱ŋ kä problem. Ro̱l ɛmɛ la na nyuur mi ca ŋä thiec kɛ ɣöö ŋän ciɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Mëë cä gaak mëë yaŋä wä thiec ɛ kumɛ ca lat ca wek ɛ nyin family ɛ cakɛ däk piny. Mi jɛn ɛn jäl yɛn ɛ kä media guamɛ jɛn dɔ̱ŋ bia problem kä ŋämɔ. Niɛm bä ji̱ kumɛ bä mi kɛn wä thiec kɛn ɛ dee kɛ jiɛ wut ɛmɛ thim yɛn ɛ rom wa puɔ̱n ni jɛ kä problem kä tet. Kä thilɛ mi ci nɛ rom. Kɛ yɛn wä yɛ puɔt kä problem de ciɛ jɛn la tuk duɔ̱ɔ̱r ɛmɔ. Thilɛ nɛy problem at all. Cakɛ thuɔ̱k cakɛ da̱k cɛ kuɛn jaan dhɔrɛ ɣän dhɔrä. Mi ku yɛn ɛlɛ wä nööŋ i̱ jɛn bä ben piɛl ciɛ mɔ. Is my husband cikɛ dhɔl wä carä. Ɛ cɔwdä mi kuɛn i̱ a rɛy gaatdä. Ci nɛy bi ben kuɛn dɔŋä ɣän la kuɛn ni wuni ti te diŋ di ti. Ti tekɛ meaning. Ti mi cä kuɛn kɛ raan, I need it. I'm not one. Ɣän ciɛn ɛ kuɛnä i̱ kɛ community. La kuɛnä kɛ ɣöö nhɔakä ni cɔwdä dee ni ben kuɛn dee ni nyuuth dhɔra. Ciɛn kuɛn kɛ kuɛndun ɛn la ram kɛ ni ɣöö kɔm yɛn ɛ tëë ciaŋ a kä kɔm ni ɛmɛ kua̱t tëë yɛn ta̱a̱ cia̱mɛ iliŋ la wa ciɛn läŋ ciɛn läŋ ciɛn läŋ kɛn piɛth a rɛydiɛn ta̱a̱. Ni ɛn puɔ̱nydä ɛn cieŋ mi di̱i̱t mi dee gaat bä kɛl ɛ yɛn cä jɛ kä ciɛn däk lät a te kui̱ wec. Ɛn ŋa̱ckɛ mɛ wec ciɛn tuacda. Ciɛ kuɛn rɛy carä. Mɛ guic yɛ ɣän ciek mɛ gaat kä diaal ɛmɛ nyaatdä cɔl kɛ ciöt gua̱ndɔɔŋnikiɛn ɛ mandɔɔŋnikiɛn. Ciɛ wut mi deŋä ben to̱o̱k kɛ jɛ gua̱a̱mɛ kä media jɛn bä problem ben jɛ kɛ jɛ bä kulɛ piɛl ciɛm. I'm not a ciɛm. Ciɛ ɣän ciɛm yɛ jɛn a rɔm yɛnɛ kɔnyɛ kɔŋ kɔŋ la jɛ a piɛk ɛ thok dɛ bɛ bä luay kɛ tharɛ. Bɛ ben käny raar i̱ nyɛ Kiir. Nyɛ kɔŋ. Cɔl i̱ dɔany juɔ̱ɔ̱t, ɛ dɔany ciek, mi nyɛn ciaar. Ci dɔŋ a lec ni ŋä kɛ dɔŋ. Ɣän a cieŋ kucä lat inɛnɛ ci nyɛ Kiir wä gör kɛ jur. Ni ci wä gör juɔr, dee jiäkni juɔr mi yɔ̱ŋ kɔaŋ ɣän puɔ̱nynä dee jiäkni doctor, dee jiäkni nurse, dee jiäkni lawyer. Mi ci wee jiäk juɔr, dee jiäkni juɔr mi maath yɛn kɔaŋ kɛɛl. Nyɛ kɔŋ. Guic ɛ Nyambor, pan yi wee rɔɔdu duruɛth. Ti riit ti jäl kɛ ŋä ti kɛ buc jamɛ ni pan, ni pan kä jɛ. Cikɛ luɔt. Ɛ la luɔt ɛmɛ dan ɛ cɛ lath cɛ ŋɛ ruacɛ kɛ Col Yiec. Ɛ bi̱i̱t ɛmɛ mi cä kɔc ni kɛ kɔr 4 year ago. Ɛ la wee ci jiɛn cɛ wä ɣän mi kɛ bi̱i̱t ni kä cikɛ riit lɛn kɛ wee mi nyakä kɛ ti jɔk. Ciɛ jiök pan i̱ guicä cä duruɛth. I̱ tëëkɛ bieyni ti la ɣɔɔ dɔr ikɛ ci bi mec lath mɛn ɣän wakä pi̱k ciɛ ruku. Cieŋ ɛ bi kɛl. Ɣän Nyambor. La nyɛ kɔaŋ la wanɛ na liŋ tuara. Thil i̱ ji̱n i̱ ji̱n kan mathinä. Ɣän jäl kɛl, jäl kɛl kɛ nyiɛ gua̱a̱r. Min jäl nɛy kɛl kɔn ri nhial mɛn nyar wa ciɛ na thɛ dɛ rɛt cɛ dɛ pal rol dɔŋ. Ɛn ka̱r ɔ kɔn liɛm. Jäl nɛy kɛɛl kɔn nyi köör man nyamal ciɛ na thɛ dee rɛt ciɛn dee pal rol mi da̱ŋ. Ɛn ka̱r ɔ kɔn liɛm. Jäl nɛy kɛɛl kɔn mäcdä kɔn nɛy nyɛ luaak nyɛ baŋ yiër ciɛ na thɛ dee rɛt ciɛn dee pal rol da̱ŋ. Ɛn ka̱r ɔ kɔn liɛm. Min ba nɛy bul dhɔra, ba nɛy kuën dhɔra bi nyaa kɔɔr ŋuaŋ a ba tuar bil gual liɛm a dhɔra kɔn ciem bi ciök. Bä muac jiök rial, jiök lual ɛmɛ dieth, jiök cär yan a kan a muac dee gɔr gua̱a̱th yan wä kan a muac dee gɔr gua̱a̱th dee dup nyi di a nyaŋ go̱o̱r ɛn go̱o̱r go̱o̱r ɛn. Hey! Nyi di ɛn nyam balaŋ. Ɛn nyam la jal kɛɛl kɛ nyiɛ gua̱a̱r ta̱a̱ kɛ luɔt. Nyiɛ kɔŋ ta̱a̱ kɛ luɔt. Ci wee nyiɛ kiɛ ɛ la ka tɔ̱ wä ma wäth yɛt kɛ. Jiök yɛ mɛ ci ben dhɔr a kɔn ɛ dhɔr nya gua̱a̱r jal yɛ gɔɔk. Ala picture ri kɔn ten ciɛ poth kɛ picture ri run ɛmɛ cieŋ a tha̱a̱ŋdiɛn ken ni ben wi̱c ɛmɛ mɛ nɛɛni ji̱. Nyɛ kɔŋ ta̱a̱ kɛ ba liö rɛy dhɔran. Ta̱a̱ kɛ ba liö ci ŋɛmɛ nyuur rɔɔdu dual kɛ ji̱. Ji̱ ram mi la guic ram kɛl kä media. An ta̱a̱ kɛ ba liö kä community dan. An ta̱a̱ kɛ dignity rɛy dhuaran. Ni ɛ nyit kɔn min la ni jäl kɛɛl ŋäc yɛ cɔal kɛ ni group five kɔn nyit dan dhiec tin top nathɛr nyiet. Cɔal kɛ ni group five. Kɔn nyier cɔal nyier ciem bi ciök. Mi jɛn la wi̱i̱ ri̱i̱ŋ i̱ kɔn nyier ciem man thiam ni cä nyier cä kɔn lar cä kɔn lar ni kɛ gatda kɔn i̱ nyamɛ kä Europe. I̱ thilɛ nyier ciem thiam a bä kuɛth. Kɛ duŋ kä ɣöö bir ji̱n bi kueth la nyaŋ gön. Kɛ ɣöö lar wa cɔl i̱ nyaŋ gön kɛ ɣöö ɣän ŋa̱cä jɛ kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Cieŋ joc kä cieŋ thiɛp. Miɛn dee muɔɔr ji̱n duŋ mi liŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nyɛ kɔŋ cu riɛl lar nɛnɛ. Nyɛ kiɛɛr ɛ töröt. A ca kuɔn kɛ ɣet pay ni kɛ ɣet puɔɔr ni kɛ ɣet thori nɛ bä nɛy ɛ ciäk. Kä cu riɛl ɛ ben jiök yɛ ŋä lum dämuɔɔr. I̱ mëë te nɛy kɛ buk tɛɛŋ a lum dämaar ni wi̱i̱ yual cuɔt, wi̱i̱ yual cuɔt gɔɔ di̱n yɛn a dämaar i̱ cɔɔr yɛ kɔ. Ca dee ben gua̱a̱ yɛ ta̱a̱ thi̱n a nyam bo̱r mëë jiɛɛc ɛ rɔɔdä. Gua̱r nyal in dɛɛr i̱ yɛ dɔl wal di̱i̱dä. Ca dee ben go̱o̱r jɛn dämuɔɔr i̱dan. We not fit. Kɔn jɛ. Nyɛ kɔŋ. I̱ kua wi̱i̱ cɔp ciɛ gɔɔk jiök i̱ nyaguäär i̱ nyiiri ɛ. Min dɔ̱diɛn nyiëëku tin latdi. Ɣän mëëdan ɛ bi mëë ba kä Calgary gua̱a̱mɛ kɛ 2001. Ɣän ŋa̱c ni cɔwdu mëë cia weth cia wä ni kä Vancouver. Cɔwdu la bi dhɔrä ni la cia caŋ ni mi di̱i̱t la ben a go̱o̱r cäŋ ni bikɛ ben muɔ̱ɔ̱ŋ bikɛ la kac raar. A jɛn ɛ ŋa̱c ɛ kuecä ji̱. Ɣän dee nyiëëku dee kɛ wä ŋäcnikä thilɛ kɛ bi ka̱n picture wun nɛn bä. A ji̱n ɛ jiökä nyamarä gat wä mi gɔaa mɛ gɛɛr kɔnɛ. Ci kɔn kɛ dee ko̱n nak. Kɛnɛ nyaadä cuɛ ni nyaadu wä ti kɛ nyaadu mi yal nyaa gɔaa ba i̱ bɛ liŋ kä ji̱. Kuecä ji̱. Nyakɔŋ. Gat ni cɔɔth thiäŋ cɛ ɛ cäŋ cɛ wee nhɔakä ci dee nhɔk. Ɣän bä ci dee nhɔk kɛ ɣöö gat nyaatdä dee ben math ɛ kɔaŋ, gat döödä dee ben math ɛ kɔaŋ. Ji̱n cu family ni kɔn cu kɛ include Nyabar. Ɣän ŋa̱cä ji̱, ŋa̱cä family ni kun. Cu family du cu include kɛ ɣöö kɔn canɛ cieŋ kɛɛl, ji̱n kɛn cieŋ kɛɛl kɛ family dä. Kɛ ɣöö ɣän ta̱a̱ kä Buk Teŋ dhɔr ma dɔɔŋ. Family dä min cɔal i̱ family Dhen Dup ɛn te kä Kuɔr Tɔŋ ki̱n cieŋ kɛɛl kɛ jɛ. Nyabar. An laŋä ji̱n i̱ pan i̱ cuan i̱ family ni kɔn ma gaat kɔn cukɛ nɔ̱ɔ̱r rɛc. A ji̱n bäkɛ a nyɛ kiɛɛr ciɛn a dee nhɔk a jɛn a dee nɛ a mi cɛ wee kuɛn i̱ nyaadä a dee bok a dee duany ni mac. Go̱rɛ ci yɛ ku nyiir kɛ ɣöö la̱ny ji̱. Nyakɔŋ nyiir yɛn yɛn kɛ ɣöö la̱ny ji̱. Kɛ ɣöö ji̱n mi ŋääth rɔɔdu ji̱n nyam mi thuɔ̱k. Ciɛ mɛ la nɛy jäl wi̱c ɛmɛ ci nɛy rɔ nyiir kɛ ɣöö ŋäc nɛy rɔ päär nɛy päär ba liööda päär cieŋ kɔ päär gaat kɔ päär everything. Ni ɛn jɛn bä dee guic ɛ la ram mi kui̱ ŋɔak mi guic ɛ lar ɣän ciɛ ni nyiir Nyabar. Cieŋ ni mɛn a thutuɛ ciɛn a ci rɔɔdu naŋ thi̱n ciɛ cɛy-tan. Ɛn ni ɛ ram mi a kuŋ a blame ni. Ɛ ɣän ɛ ciɛn dee ruac kɛ nɛy ti ci Kuoth kɛ luɔc jɔk. Gua̱n kɔaŋ. Kɛn Kuoth a luɔc jɔk. Ji̱n ciɛ lar i̱ ciɛn dee kuëth kɛ Nyɛlääpä. Nyɛlääpä gat ma tɔt. Nyi kiɛɛr derɛ riec ni na. Ciɛ kui̱c i̱ ci kuëth kɛ Nyagɔaa Nyabiey mi ciɛ ŋä ram mi gɔaa. Nyakɔŋ nyɛ nyimaar cu riek kuëth kɛ 1 year. Mi baby mi duŋ tet. Ni ɛ Nyagɔaa jɛn ci qualify kɛ ɣöö dee ɣɔr. Ci dee kua Nyɛlääpä, Nyɛlääpä kui̱c yɛ ŋa̱c jɛn kä cär ko̱lɛ. Nyɛlääpä ɛ to̱o̱rut. Nyɛlääpä cäŋ, a cäŋ ci nɛy rɔ la̱ny ɛlɔ̱ŋ dee ra gurgurä dä. Mi cɛ ku te ci gurä dee ra gurgurä dä. Nyɛlääpä ciɛ gan ma tɔt. Kä ji̱n mɛ kuäth kɛ Nyagɔaa Nyabiey mi nyaadu. Ji̱n ŋäc yɛ la na di̱t i̱ ci na dee kuäth. Kä ji̱n mi cɔɔl rɔɔdu yɛ ji̱n ciek di̱t yɛt ku cikɛ jiɔ̱ɔ̱ŋ cɛ rɛ gat cɛ ri gat wɛth ɛmɛ la yɛt ka te thok dee nɛnɛ. Thok bi kuɛ la yiël. Cɛ rɛ kɛ pal la yɛ ca ji̱t la cow. Ci tɔɔr kui̱ yɛ ci tɔɔr. Jäli kɛ wuti bi wee lä dhi buc jamɛ ciɛ luk la buc jamɛ ciɛ luk my buc jamɛ Nyabar. Luk mi Nyabar jiök. Nyɛ kɔaŋ ɛn ci yɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ ma liɛlɛ. Guecä gɔaa. Nyɛ kɔaŋ. Ti thi̱n ala ɣöö ci rɔ luɔ̱ny ni kä 30. Ɛn la jiɛn a bä nyin kä wä la̱t ci kam kɛ ɣöö nyi kiɛɛr. Ji̱n nyi kiɛɛr ɛ ji̱n ɛ liɛl pɛy duɔl ɛmɔ. Ɛn liɛl ɛ ku yɛn a la kä nyuur yɛn i̱ jɛn liɛl yɛn ɛ Nyɛlääpä. Ni ɛn jɛn thilɛ ni̱i̱t ko̱mi kuëth raan kɛ mi te puɔ̱nydu no ni̱i̱t. Car mi dha nyi kiɛɛr jäl i̱ gaat i̱ guɛl guɛl i̱ rööc duëël. Cɔɔl rɔɔdu car mith. Cɔɔl i̱ car mith. Ji̱n jäl i̱ gua̱n i̱ gaat naŋ diɔ̱k. A ji̱n i̱ nyi kiɛɛr i̱ thilɛ pek. Ɣän nyɛ kɔaŋ dap palä yɛ kɛ 2008. Mëë yɛn ɛ da̱k kɔn gua̱n dhɔɔl i̱ pek dɛ mɛn te 17. Dap yɛ kɛ 2008. Mëë yɛn ɛ da̱k kɔn gua̱n dhɔɔl i̱. Ciɛ cu go̱r ɛn go̱ cien bä tekɛ kɛ gat mi dɔ̱ŋ. Ko̱ go̱rɛ jɛ bä gat kä bä kɛ grow cien kɛ bä grow kɛ welfare. Bä rɔɔdɛ lät kä. Cä cu te lät. Cien nyuur duëël kɛ duŋ i̱ nyuur duëël bɛ dɔ̱ŋ di math ɛ kɔaŋ ciɛ ji̱. Video di yär yɛn iti. Cän a gɔr bia video di yär. Cuɛ nyɔk yɔt kä ji̱ ram ci yɔt. I don't need you. Nyabar. La bi ben tuɔm ni thar piny ciɛ gɔɔk. A ro̱l nyiɛ kiɛɛr, a cɔɔ nyiɛ kiɛɛr, a tet nyiɛ kiɛɛr. Thilɛ mi dɔ̱ŋ a kuäth yɛ kɛ jɛ, a liɛl nyiɛ kiɛɛr, a nyiɛɛr a nyiɛ kiɛɛr. An piɛl pɔrɔt. Nyabar jiök bi liɛl rɔ ŋap kɛ wɛy yac luk kɛ wɛy yac duruɛth. Nyɛ kɔn wä länh bäthilön ji̱ thuɔrkɛ. Ko picture kä tëë ciɛ wä thi̱n ni kɛ tëë dhök wä thi̱n. Cä kɛ nyuɔthi. Picture diaal in kɔn kɛ picture tëë wal. Ci dee kuan täämɛ mɛ ta̱a̱. Gaŋä ni ɣöö bi wec dee bɛ wä. Ta̱a̱ kɛ 165. Cien nɛ go̱o̱ri dee wä kä 200. Ŋot puɔr pa̱a̱n jɔ̱ɔ̱r. Nyɛ kɔŋ. Ɛ nyɛ kiɛɛr ci rol thɔɔt. Gaat kä diaal bakɛ bä dap kä Canada mia̱a̱ŋ ɣän dɔaŋ. Nööŋä ni nyiŋ da̱a̱ rɛw te gar kɛl kɛ 3 year. Te gar kɛl kɛ 1 year. Gaat kä diaal bakɛ bä dap kä Canada. Ciek la ŋuɔ̱ɔ̱t mi cä dɔŋ ɛŋu dɛŋ ja̱ dap. Ɛ nyɛ kiɛɛr yɛ pek bi nööŋ ɛ ciɛ mɛmɛ bi lɛl. Ɛŋu naŋ pek ni thin ɛ nyabar. Ɣän wa ji̱ luɔm gua̱a̱k kɔan ji̱n ken yɛ decide ɣöö dee gat dee yɛ nööŋ ci go̱ri cɔw. Gua̱a̱k yɛ lör kɛ ji̱ thin mä nupni. Kä Vancouver kä dhɔl kɔn diaal i̱ yɔ̱ŋ kɔani tekɛ cieŋ ciɛ kui̱c ɛ ɣöö bidio la ya jäli nɛnɛ gua̱a̱k la luɔm kɛ ji̱ thi̱n ɛ dhɔl kɔn kɛ lany. Ciɛ kui̱c. Biɛ lɛ riɛ tharu ɛn cɛ wä ci bath ciɛ ji̱ rɛy duëël. Sorry brother, ɣän luɔthä family du. But ciek du kuɛ ji̱ du rɛk. A jɛn guic jiɛ la jiɛ balɔ ni fana. Ti kɛ brother mi cä nyimaar mi man ci ɔda. Ɛ way dhɔli. Luɔthɛ ji̱ kɛ jɛ. Kɛ ciek dämuɔr ɛ way gan kä. A jɛn guic jiɛ la balɔ ji̱ ni fana. Kä nyɛ kɔŋ la guan dhɔli dee la jɛ wa du rɛk in. Kä thilɛ mi naŋ thin. Kɛ jɛn cikɛ liɛŋ kɛ liɛn ɛ nyuur kɛ kɛ. Mɛn maath kɛnɛ kɔaŋ. Cikɛ liɛŋ kɛ ji̱th yɛn ɛ liɛŋ kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ruacɛ ca ɣöö bök puɔ̱nydiɛn dhɔran mëë däkɛ. Cäŋɛ $1 cia yuɔr piny yɛn jɛn nyɛ läbä a thi̱n. Ci na thɛr ca da̱k. Ayö wä cɔw mɛ kä cɔw mɛ kä cɔw mɛ ji̱n a thi̱n. Kä a ɣän politician a ɣän politician a my friend a rɛy jiök yɛ pat. Nyɛ kɔŋ. Politician look like you. Jäl kɛ ɣöö ti mɛn jäl kɛ gaat mɛn jäl kɛ gat wumɛ bee bi tɔɔt anan. Leth bu jam yɛ rɔɔdɛ luɔt puɔ̱nydu nyuuri yɛ rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ nɛnɛ yɛ rɛ. Cɛ rɛ ti pay wä yiöc piny kä garbage. Ji̱ ram yikɛ päl ma that. La ni raar ni a ɣöö nyit ilät yɛn bidio kɛ ŋa̱t. Kɛ thurui kɛ duŋ nyɛ kiɛ. Ciani gäk la gäk ɣet. Okay, thank you. Nyɛ kɔŋ kiɛn dee loc dap this time ta kɛ future. Ciɛ dɔŋ ciɛ ŋuɔt bä. Kɛ ŋän duaŋ. Thilɛ gaat i̱ göörä. Ji̱n ɛ ji̱n i̱ ji̱n gat kä ciɛ lar i̱ thilɛ mä bä kä thilɛ mä wä. Kɛ thilɛ ram mi tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ bä wä. Ɛn puɔ̱nydu bä thilɛ mä tɔ̱ɔ̱c kɛ bä wä. Kɛ ɣɔr mɔni ku yakä näk a ɣɔl kɔl a yäŋ dee dap kɛ ɣöö ji̱n i̱ ji̱n baby i̱ di̱n i̱ nyiɛ kiɛɛr ka̱ŋ. Ca kɛ näk a ɣɔl kɔl nyur baŋ kɛ puɔ̱nydu. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn yɛ ti kɛɛw kɛɛw a gatdä a gat kɔn cien kɛ dee nyier kɛ gaatkä. Kɛ tekɛ kɛ meaning rɛy ji̱ käny. Cikɛ dueeni kä wuni diaal. Ji̱ kɛ ben nyuɔr kɛ nyin kɔn kɛɛl kɛ very important ni ɣöö nɛnɛ ti kɛ gaat. Nyabar. Ji̱n a kɔandu cuɛ math kɛ puɔ̱nydä. Mi ji̱n nyam mi thuɔ̱k. Ɛ ciɛ ku dhɔt kɛ ɣöö raan mi dhɔt yɛ ciɛ ruac ji̱ ɛ mëë ciɛ yɛ dhɔt yɛn nyit i̱ dhuaara. Ciɛ kueth ni ɣöö ko̱r run tëë ci wä jɛn in ji̱n a ta̱a̱ gɔ̱r in yɛ kiɛɛr. Ciɛ kueth ciɛ kueth ciɛ lak. Palä yɛ. Ciɛ kueth ciɛ kueth palä yɛ kɛ ɣöö raan mi dhɔt yɛ ci ja̱ loc. Ɛn tämɛ kua̱ yɛ loc kɛ ɣöö bä yɛ la̱th kä level in te yɛn thi̱n. Kɔn guic kɔn rɔɔdan cieŋ guic kɛ kɔn kä media ni te te kɔn thi̱n di. Guic kɛ kɔn kä Africa ni ɛmɛ kua̱r ruac i̱ dac dac bi ker kɛ wä där. Ko jek ni gua̱c i̱ cuŋ rɛy kɛ jɛ. Ciɛ ri kɛ period in koc la wɛ nyi kiɛr la cuŋ i̱ yɛ period. Yin ciɛ ri kɛ period la jɛ ni wɛ i̱ cuŋ i̱ wä nhial dee jiök o. Nhial dee jiök ci lo̱k ni jɛ lo̱k ni ji̱. Nyabar a jɛn ɛ ku gat ilɛ wä nuŋ a bi ɛ bä rɔm mi dɔ̱ŋ bi nhial dee jiök wi̱cdɛ car bɛ yɛ ciɛr yɛn ɛ ciɛk ɛ dan. A la ciek ɛn thuɔ̱k ɛ mi yɛ dak ɛ wut ca tëë connection kɛ jɛ. A dhɔr päliäkä päliäkä bi yɔt kä yɔ cɛn wä lät ɛ walɛ päliäkä. A diëlɛ kɛ nyɛr yi yuaŋ ɛ ti. O nyɛ lä bä. Bä luny kä ji̱. Kuethi ayö wä nyɛ kiɛɛrä bä la jɛ kɛ ŋu kɛ mɛ. Nyɛ lɛ bi nyama duŋ thil in jɛ lɛ nyɛ ɣɔk a thɛn ci ri̱cdu. Mi ŋäc jiɛ raan ci dee gaak kɛ ri̱cdu kä ji̱n kuŋ lɛ bel ŋu kä kuan gaak ku gaak kɛ nyɛ lɛ bä nyɛ ɣɔk mi di̱n ji̱n kä jɛ. Bä ku ben gaak kɛ ji̱ kɛ di̱n ɣän kä ji̱. Ko ciɛ lar. But woc thokdu kä ciɛ manidan. Cu ji̱ naath ɛ diaal cu kɛ yɛn ku lut. Kɛ ji̱n kuethi la yɔ̱ŋ. Ci wi̱tu ci jiääk. A ji̱n bä tɛɛ wee kä problem ni kä jɛn kɛɛkɛɛkdu nɛmɛ kä media la jiök in lo̱k ni video mi ca yɔt bi cuŋ rɛc. Bi lo̱k ni a video ci cuŋ rɛc. Ala ji̱n bi tëk wi̱cdu. Ci nɛy diaal cikɛ dee wä kööt, cikɛ dee wä kööt bi kac kä ram, bi kac kä ram. Nyɛ ɣɔk a thɛn cieŋ mi ci nɛy te kɛɛl. A ji̱n a mar i̱ ca kɛ tuɔ̱ɔ̱m nyɛ ɣɔk ma nɛy ni kɛ bi läät, bi läät in bi läät. A ci mɔ a maar ci ɛ nyɛ liɛth a bär bär ɛmɛ a lar ci a matdɛ. Päl ɣöö cɔalɛ kɛ nyiny maar, kɛ ɣöö cɔalɛ kɛ nyiny maar. Kɛ ɣöö kɛ kɔn nyɛ nathɛr. Ɛ nathɛr ɛn kulɛ kuɛth ɛ nyɛ lith kɛ bi cök kɛ ŋu nɛy diaal kuoth ni kɛ kɛ ca̱a̱r. Ala duŋ cia cɛ yɛ yɔ̱ŋ yɛ cuɔth ni wi̱i̱du nɛmɛ. Ɛn ɣöö ti go̱o̱rä cia ni ɛmɛn gak yi̱ŋä bä dɔ̱ŋ ya i̱ lo̱k kɛ kɛ ni̱n da̱a̱r rɛw ti dɔ̱ŋ go̱o̱r i̱ wut dɔ̱ŋ di ruac cɛ jɛ kɛ puun. Ci yɛ jäk. Ala ciek mi te tekɛ di̱ŋ ti ti. Mi ken ɛ puun wut ɛ kap nhial wut la diaal näk ni rɔɔdɛ. Lakɛ wa go̱rä ma pɛrɛ ni ciek diɛɛrɛ kä ciek dämɛ cɛ te ciɛn puundä ka, cɛ puundä ka bɔ. Yɛn nyi ti ti ri ciɛ ji̱n nyɛ lääbä. A cikɛ ciɛn bä la baap nɛy diaal ciɛ ji̱n nyɛ lääbä. Guic yɛn tëkdu mi naan ëë wut diɛɛr kɛ ji̱ puc. Yɔ ciɛ yɔ kenɛ ji̱ jäkä, kenɛ jäkä yɔw. Pɛ jiäkä I love you baby. Yɔ ca yɔw jäkä ji̱. Bi wut rɔɔdɛ cuɔt piny wëë görä bä girlfriend a ma wɛm puɔ̱ny rɔal ɛmɔ ma la tɛn liɛl thok dɔ ma bä lɛl ŋu. Nyɛ lɛpä. Ji̱n kui̱ci ŋɔak. Kuänh ji̱n a car mith a thil kui̱ ŋɔak ni diɛn. Car mith a ji̱ ram ya luɔm a ja̱a̱ŋ dä kɔn kɛ tɛr kɛ kɛ. Sorry, nyi di tin kɔŋ. Ci kuäth rɔɔdɛ wä bäl ani ciɛn bi nyɔm mi luɔcɛ ciɛn a go̱r bä ni ti kɔŋ bä kɛ ɣɔt. But a ɣöö la tëë ti ŋuan ti la go̱rkɛ an ciɛn a go̱r bä nyiɛn a thɛr tin kɔŋ bä kɛ ɣɔt. But tëë nyiɛn a thɛr ti ci wä go̱rkɛ wun ti thuɔɔk a jɛn a la lar a nyiɛn a thɛr mi cɛ wä jiɛn a wëë kui̱ wäc. La go̱r ni ram te PH kɛn ram te master degree. Cu ji̱n mi la wä yɔc ni garbage ni ci wä kä ja̱a̱ŋ bi wä yɔc ni garbage ja̱a̱ŋ wä kä nuääri bi wä yɔc ni garbage ni nuääri. Ji̱ ram mi la pek wi̱c carä ko ji̱n nyɛ wä carä. Nyɛ lääbä. Bi ŋä ben kueth inyɛ kiɛɛr ala ŋa jiök ɛ bi lac. Ɣän diɛ wä lac ni kä America kɛnɛ Canada kiɛ lac dɛ kä media guamɛ. Kä ji̱n but i̱ lac ni cia. Thilɛ luɔt i̱ kueth mɔ. Ji̱n a bä la̱ri. A la nyal ciɛ ma la̱ri yɛn la nɛy däk. I̱ bi raan wä luny dhɔr ciɛ mani. Nyal cɛ rɔ a däk kɛ ciɛ mani. Go̱r cia lɔcdu cɛ bath. Nyɛ lääbä ni ɛn ji̱n nyal mi ci tekɛ riɛk nyiee muɔr kɛn la jiɛ guil tɔ. Then ciɛn tuacdu a yäŋ ti kɛ married. A jɛn a kual a nhɔk kɛ gan nyal a ciɛ mani. Ko gan nyal a nhɔk a more than gat din dap kɛ dhɔr mɔ. Kä mi la nhɔk kɛ nyal ɣöö nyal ca kuɛn. Nyal la tëëk la nhɔk a ciɛ mani cieŋ cɛ wä kui̱ ro̱o̱l. Tämɛ nya mar min bi rɔɔd ben wä liɛm kɛ jɛ. Bi rɔ a cɔɔl i̱ an nyɛ dhɔaar mɔ bä nyi dhɔaar an piny. Nɛy diaal kä background kiɛn bä kɛ gua̱nh ti kɔŋ a jɛn a lar a cɔal ni ɛn ji̱n cɔal ji̱ nya go̱o̱r ci nyiee go̱o̱r nyiee go̱o̱r kɛ nyier gɔw. Kɛ nyier gɔw cikɛ nyier jiäk puɔlikɛ. Dee ji̱ jiök. My sister. A lat ruacdu mɛ räp räp da̱a̱n thil mi bi luäk thi̱n. Thilɛ mi bi luäk thi̱n. Päth buɔl ci cɔw bi jek. Ni ɛn ɣöö ji̱n La kuën mi pay tuɔɔk la ja tɔ̱ɔ̱kɛ. Nyi lɛpä. Cɔwdä go̱o̱r nɛy rɔ̱ ni kɛ 2013. Ba ben ŋa̱c kɛ ŋa̱t kɛ 2018. Kä ka̱n i̱ lath kä media. Mɛ jɛn läth ɛ picture kɔ yɔ jiön ɔ kɔn yi kɔn kuɛn kä media kuɛn kɔn dhɔran. Kɛn cɔw ɛ ti la cua wi̱i̱ kɛ kɛn nɛy den te wi̱c ni wän. Ka̱n gaatkiɛn ka̱n kɛ cɔl kiɛ ca kɛ cɔl. Ka̱n ni kuɛn. Ka̱n ni dap in gat. Ala ɣöö bi cu ben ɣän man ŋak ni ɛn nɔmɔ. You know, you tell the people you are useless. Thil i̱ use. Yuɔth kɛ ni ji̱. Ala nothing. Ciek ɛn thuɔɔk ɛn thiɛk thiɛk. Ci ben ɛ jeli kɛ media ni ɛ mëë kura cieŋ ɛ ba kuɛn dɛ lat ayɛ. Ni ɛ nɛy tëë lat kuɛn bä ciɛn ɛ ŋäc. Ka̱n ɛ ŋäc. Puɔl ɛ na kɛ media. Gaki ɛ kɔn nɛy ni pay kuɛn ca yi kɔn kuɛn ɛ ŋa. Ala wut mi go̱o̱r yɛn rɔɔdun ɛ ka̱n kuɛndun lat ci ja lat ni ɛ ciöt kä wä bi ɛ cɔl i̱ cɔwdu la puɔ̱c ji̱. Kɔn ca lar bä yɛ kueth kä bä yɛ advice, bä yɛ kam advice ni. Kueth i̱ rɛp rɛp. Ji̱n ci ram mi kui̱c puɔ̱c. Ji̱n ram mi la ciɛ jiök nɛnɛ cɛ ŋa̱t cɛ nyamɛ ti gil mi nan cɛ ni ɛ ɣän bä yɛ ɣän kä jɛ kä cɛ jiɛ ji̱n curɛ lɛ ban dal kä nyin kɔ ti ri. Cuɛ kulɛ lar i̱ tëëkɛ ram ci nɛy luäk. Thilɛ riet mi ca lar. Ko ji̱n kɔn nɛy da̱a̱r rɛw ri gaak nɛy tin cual i̱ nyɔk a thɛn ji̱n maar maar ciɛth gaa jiök. Kiɛ maar ciɛth gaa jiök. Gaa jiak te riŋ thi̱n kɛn wä nɛy maar rum thi̱n kɔn ɛ nyɔk ɔɔk ta. Te nɛy kɛ bi la̱t. Tin ji̱n wi̱i̱ nɛy leny thi̱n. Ji̱n kui̱c ŋɔak. Mɛn wi̱c ɛnɔŋ mɛn wä nɛy gaak kɛ ji̱ ci nɛy gaak kɛ kɔn family ti maar. Ci nyaam ëë ciɛ wä kew ni kɛ kewdɛ. Jɛn bee bɛ lueek ni ŋa. Kä raan mi ciɛ i̱ bɛ lueek. Ti mi ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak dee riɛ jiö thori. Kɔ nyɔk ɣɔk kɛ gan mi tɔt kä ŋa. Dee jiö kä thori. Ɛ ben kuec ilɛ wä naŋ thi̱n kɛ kuɔn mi kuacä. I̱ dee ji̱ ben jiök i̱ thööri kä ji̱n dɛp ni ŋa. Lot yɛn i̱. Car mi̱eth cɛ wi̱du nyɔt. Ji̱n ram mi la ka lat i̱ mä nyinku. Bi rɔ ben ko̱t kä media ci kam wee kueth family du man ɣɔn family du. Ci kam wee ruac kɛ kui̱ gaanku. Ci kam wee tueth kɛ ji̱ cɔwdu. Let me tell you. Ala wun mi cia dap kɛ gaat mi rɔm mi gaat kɛ yɛ ma rɔm mi gaat wut ni mɛ ba te nɛy kɛɛl cäŋ a dee tueth. Dee tueth jiɛk a rat diɛn. Cien tueth dee jiɛk jɛ. Ala wuni tekɛ kiɛ dignity than man. Gua̱n gaanku mi cɔal gua̱n gaanku mi ca yɛ da mi ci dap gaat. La ja ŋäc jɛ maar mɔ cɛ bi thuɔk puɔrɛ bä la cärɛ. Ɛ wen ɛnɛ ɔ ciɛk ɛmɛ rɔm ɛŋa gaat. Cɛ dee wä kä tiɛt bɛ nyuun nhiam tiɛt kɛ ji̱. Ji̱n puɔ̱nydu ram mi la ruac i̱ ca ŋä tuäth puɔ̱nydɛ jɛn tuäth nathä. Ko ji̱n gua̱a̱ni ɣöö di ruac kä kɛɛl mi tëëk ram mi ci diw ɣöö ci lät kä mi jiɛk dee yɛ lar puc ram mi cɛ ŋä lel nɛmɛ. Dathi der yɛ cu päl. Tämɛ yi ŋuɔk ram mi yi gaak kɛ jɛ kä media ca tuäth. Ɛ bä na kɛ jujuni ɛ bä na kɛ tit gaak la na gaak ni wal ni cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Can ci yɛn a gaak yɛn raan bi wee ram mɛ ci nɛ gaak cäŋ a tuäth. Bi ben lam mi na ciöl na kuoth. A ti kɛ kuoth mi la ruac ji̱ jɛ i̱ yɔ ben bi ben kiɛt a da̱a̱y da̱a̱y kuoth a ɛ human. Jɛn ca kɔŋ ni jɛn mi la kueni kɛ Bible. Ca lar ni kɛ Ten Commandment. Ɛn ɣöö cu kuothdu ciöl baŋ. A wa kuoth cu ja ciöl baŋ. Cieŋ ni yɛmɛ la kɔn lo̱ŋ ni ma tɔt mi ci tuɔɔk. Oh my God. No. Kuoth tëë kɛ reason la ciöl jɛ. Biɛ cɔl kɛ ɣöö mi ti rɛy riɛkä kɛ bɛ iliŋ. Mi la lo̱ŋ ni mi tɔt ci lɛl. Oh. Bi na ben jiök ɛ ŋa̱k a bɛ li̱w ɛ kuoth ɛ la puɔ̱nydɛ kuoth ŋäc ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ŋäc ɛ duer. Guicɛ kɔn kɛ wäär kɛn cäŋ da̱r nyin kɔn diaal ti lat kɔn kɛ te kuɛnɛ kɛ. Bi ben tɛ dɛm dɛm. Kä mi ci thar ɛ tuɔɔk ɛn kui̱ gua̱a̱n tuɔɔk ɛ thi̱n. Ciɛ kap wi̱i̱dä cɔl yɛn a puɔ̱ny jɛn yɛn ɛ yɔ̱ŋ kɛ a nyal ɛn bo̱r yiël ɛnan ɛ yɛt. Yɛt kɛ liɛlɛ. Kɛ ciök ti gɛth gɛ̈ɛ̈th ti cɛ kɛ lɛl nɛnɔ. Car min nyal mi ɣäk li col jɛn kä ŋänyä kɔŋ cɛ yuɔ kapä. I̱ kɛ ɣöö lar ɔ wee guic kä media. I̱ lar ɔ guic kä media gɔaa. Nyɛ kɔŋ. Ala camera du cɛ lay kɛ ji̱ ciɛ ji̱ nyam gɔaa. Mi gɔaa ini wal kä ci kɔaŋ tään ala ɣak li. Kɔn nyin in kulɛ larä a nyin car a nyin.